Sadorani Jamatia o hayungno yakarwi thangkha. Khoroksa o hayungno tangwi tongwi maya. Aboni bagwino chwrai phano wngthung, okra phano wngthung, sakwlangma sakwlang phano jotono o hayungno yakarwi ma thango. Aboni bagwino tini Kaitor bono o jorao no Kaitor hingke tabuk chini Adorani bo 93 years, 93 years khe o hayungno bo yakarwi thangkha.